Аибашьра анынҵәоз аамҭаз исхыҵит 11 шықәса. Даара сгәаҿынӡа иаанхеит абри аибашьра ицоз аҭоурых, иҟаз, иаҳа исгәалашәоит санхәыҷыз аамҭазы иҟаз аҭоурых, аибашьра шцоз атәы салацәажәар сҭахын, еиҳарак абри сгәаҿынӡа иаанхеит аибашьра анеилгаз аамҭа сахьыҟаз ишсаҳаз, саб аибашьра анцоз Ԥақәашь ақыҭан деибашьуан, уахь даан, иахьырыхьчоз далахәын. Ҳара ҳанхон Џьал ақыҭан, уа ҳзынхоз, уи азыҳәаноуп, ҳара ҳахьынхоз ҵәыӷьа Кындыӷ акәын, Кындыӷ аибашьра аналага уа агха ӷәӷәақәа ҟалеит, иӷәӷәаны аибашьра хҭнагеит уи ақыҭа, ҳара уа сынтәа иҳалымҵыр ԥсыхәа ҳамоуит, ҳқыҭахь ҳгьежьит Ԥақәашь. Ԥақәашьынтәи Џьалҟа ҳаиасит. Уа ҳаан аибашьра нҵәаанӡа, аибашьра шынҵәаз аамҭа ишысгәалашәо ала, ҳгәарабжьара инхоз аԥсуаа аҟәҟәаҳәа ахысра иалагеит. Ҳшәеит ҳара, ҳан дәылҵын дҵаауа далагеит, иҟалеи, ишәызхысуеи ҳәа. Ус ларҳәеит, аибашьра нҵәеит ҳәа. Арахь ҳаб, арахь Ԥақәашьҟа дыҟан, уагьы дахьааз ҳаздырӡомызт, мышкы-ҩымшкгьы дмааит нас. Данааи, уигьы ҳаиҳәеит, аибашьра нҵәеит, ҳаиааит. Аха убри сшазгәалашәо ала, ахысра ианалагаз Аҟәа аныргаз аамҭазоуп, убри Аҟәа ргеит ҳәа раҳаит, убра ҳахьынхоз Џьал ақыҭан. Нас ҳаб данааи, ҳаиҳәеит агырцәа ишыриааиз, Аԥсны ахақәиҭра шоуз. Уа ҳара Џьал ақыҭан ҳахьынхоз агыруа иҩнаҿы ҳанхон. Уи уа ҳаан, ҳаб Очамчыраҟа дааит, иаҳәшьцәа ибарц, иашьцәа ибарц. Мчыбжьык аара уа ҳаан, нас Очамчыраҟа ҳаиасит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳаб иашьа атрактор иман. Атрактор ҳақәыртәаны, акәасқьала, акәасқьа Беслахә усҟан амҩа иаркын, Меркулантәи ҳааит Очамчыраҟа, абра перекресток аҿы ҳанааиз, ҳхәыҷқәамзи ҳхыҵуаз, 10-11, сашьа ихыҵуан 8, автоматқәа кны аперекресток аҿы ауаажәлар еилагылан, уи ианаҳба аҵәыуара ҳалагеит, ҳшәеит, агырцәа ракәу џьаҳшьеит. Аха ҳа ҳтәқәа ракәын, ԥсацәан, нас Очамчыра ақалақь ахь ҳааит, уа ҩнык, зегьы аибашьра анеилгаз ишаарҵоз, ҳабгьы ҩнык ааникылан, убра уаҩык ҳанхоит. Уахь ҳаиасит, уа ҳааигәара ҳа ҳаниз ахәыҷқәа зыхьӡу ҳаӡәгьы дааӡам. Ҳакәын сашьа, сара, уа ҳгәыла хәыҷгьы дҳацын. Аҩнқәа ҳрыҩнан ҳаиуа ҳхәыҷқәамзи. Абрахь ҳахьыҩназ велосипедк сыԥшааит, еибаҳҭон, убри ҳақәтәан ҳкатаиуан, нас ҳазҳаит, абас ишысгәалашәо ала.